Izi manga ntiziri ngaho honyene, naho hirya navuga muri Nkengabusoro haruguru yaho gatoya hameze nk'uko mwarayibonye, mbese no na Mugoboka. Muca mwumva yuko ibi vy'ibihomoka bigwiriye cyane cyane muri iyi nkengera y'igisagara ca Bujumbura. Harakenewe rero ko hagira ibikorwa nyamukuru kugira ngo niburi buri bakingire abenegihugu, mbese navuga n'ibintu vya leta, yaba amabarabara n'amatara vyiza twabivuze kare, n'ibindi bikurikira. Leta rero yokora iki? Nuko nkuko nabivuze nkitangura, abantu nibo nyira, nibo nuvuga ko bari inyuma yo kuba ibi bigwirana. Leta yohimiriza abantu, ikabereka inyubako uko bokubaka ahantu hahanamye nk'aha, hanyuma abantu bakabereka bati aha ntimuhubake, aha naho muhubatse hubake gutya, hakaba planification mu bisanzwe, bagaplanifya aha nimuhubaka ubaka gutya, aha naho ntimuhubake. Hanyuma kuri abantu basanzwe babangamiwe, leta yoraba uko aho yobimurira hakiri kare, ata abantu barapfa, kuko biragaragara yuko buri munsi hariho ibihomoka bibandanya. Rero bagatorokanya abantu bose bari mu ahantu bangamiwe, bakabimura, bakabashyira ahantu nuvuga hameze neza, ata ari stable. Hanyuma aho ni kuri leta, ariko abenegihugu nabo nyene hari ico basabwa. Nabo nyene barasabwa kugira amakenga, bakaraba ahantu, mbega ahantu vy'ukuri ndahubatse nta ngaruka? Mbega vy'ukuri urya muntu wagu yanje amazi ari kuri wanje nta ngaruka? Nabo nyene bakagira inyifato, bagahindura inyifato mu bijanye naho bubaka canke aho barima.